Ayata nagagayam kan kakabsat, kaya't mi nga iabrasa kada kayo, itayat niya po Diyos. Tamay sa man nagundaway, nga itod tayo kinkwana nga agadal dagiti sasao na po Diyos. Kaduag dito imanan ni Pastor Oliver na imbag nga aldaw mo, kaya iti pamidisyon na po Diyos, so kadi iti mapadasam, kabayatan iti panagadal ta dagiti sasao na. Punulaw na, Pastor, nga iti panagadal, dagiti sasaw ni Apo Diyos, ket bendisyon, paraon, ken naragsak nga kapadasan, nga iti inaldaw-aldaw. Ayaten nagagayam ken kakabsat, iti panagadal tayo kini Apo Diyos, ken dagiti sasaw na, ket makaited inanama kada tayo. Ket sakbay tayo nga ripaswan manan, iti eskwela sa batina tayo, ket kidawon tayo kini Pastor Oliver nga idalan na iti panglukat akararag. Kararag tayo, o Diyos mi nga managayat unay, managparabor ken man nakabalin. Iti ayat mo, isu iti mangbukal kada kami. Iti parabor mo, isu iti agtultuloy nga marik nami. Ken ti pannakabalin mo, kas agadal kami, o Diyos. Ket agbalin nga isu iti mangidalan, ket mausar iti inaldaw-aldaw apan nagbiag mi. Daytoy iti dawat mi nga ipagpakaasi, tinaga niya po mga Jesus. Amen. Pastor Oliver, iti nagpalabas sa lawas, nakita tayo, ay ito nakakabsat, kasano iti panagbinosor tinaimbag ken dakas. No kasano anang rugi, ken anya iti panungpalan na. Ket daytoy iti sintro dayta, ket iso da jay panangisalakan ni Apo Jesus. Iti daytoy nga kanito, Pastor Oliver, ti adalan tayo manan, ni Daniel ken ti panawon ti panungpalan. Daytoy ti Paulo na. Ket kitaan tayo, no apay nga ni Daniel ket simurag dita, ken anya kadi iti mapasamag iti masangwanan. Ket ayta na kakabsat ken gayam, may sa daytoy nga karit manan kada tayo, nga kitaan tapno iti kasta, mapanagnagan tayo no kasano ti panangidalan ni Apo Diyos kadagiti anak na. Ket iti daytoy Pastor Oliver, ket man nga basahan nga umuna iti pakaipunganan daytoy nga adal tayo, ang masarakan iti Daniel 2:47. Ayata nagayam kakabsat, makipaglukat kayo iti Biblia kada kami. Daniel 2, versikulo 47. Kanano ditoy 2:47 iti libro ni Daniel. Ti aris sumungbat ken Daniel, ket kinunana, pudno unay ati Diyos yu, isu ti Diyos dagiti Diyos, ken apo dagiti arari, ken manangipalgak kadagiti palimed. Idinto anabalin mo nga ipalgak dagitoy a palimed. Maysa nga testimonyo wenno maysa nga sungbat daytoy iti pinaka authoritative kadagiti arari ni Nabucodonosor, kalpasan nga naamuan na nga da iti naisang sangayan nga Diyos ni Daniel nga nangipakita ken kuana iti tagtaginep na ken kay papanan na iti daytoy nga gundaway, Pastor. Nung kitanda dito, Pastor Oliver, daytoy kapitulo 2 iti Daniel, ket daytoy iti maysa nga tagtagainep ngayon lawlawag ni Daniel kini Ari Nabucodonosor. Ngayon pakita ni Apo Diyos, manipod iti rugi, dagiti pagarian, inga naglipas. Ket kunana da jay binasa tayo nga pakaipunganan na adal tayo, Pastor Oliver, kunana ditoy, nga ni Apo Diyos, ipalgak nanto iti pannakaamo, dagiti nalimod banbanag. Kaya na nga sawen, daytoy nga panangipalgak ni Apo Diyos, kadagiti tao na, makaited kada tayo, no anya iti mapasamak iti masangwanan. Oh, Pastor. Iso nga, ayaten nagagayam gan kakabsat, anyan nga nagsayat daytoy adal tayo. Nga ni Apo Diyos, baba iti sasao na, inyukrad na kada tayo iti mapasamak iti masangwanan, ken anya ti pagtungpalan na. Ket daytoy iso iti mangted kada tayo, no kasano tayo agsagana nga nananay, tamo tayo mo't iti mapasamak. Pastor Oliver, anya kadi iti pakairugyan na daytoy nga pakaistoryaan iti kamaudyanan nga tiyempo. Gimin,
no iti adal tayo no binabasa nga nasayaat kin inintuod dagiti ay tayo nakakabsat. Nang nanguron na ipungan na ditoy iti Daniel 3, Kapitulo 3, ken kastamat Apokalipsis 13. Anya kadi iti banag nga napasamak kadaytoy Pastor Oliver. Iti Daniel 3 ken Apokalipsis 13. No kikitaan tayo iti nasantuan na kasuratan. Ket makita tayo ditoy ayat na nakakabsat nga iti inpalgak ni Apo Dios kadagitoy nga adipon na dagiti propeta iti han nga matawaran nga consistence nga panaka kita tayo ken hanlaan nga mabasa tayo iti panakaited na dagitoy nga panakailukat dagitoy nga palimad no di ket di pati ti fulfillment na dayjay panaka aramid na ket daytoy nga mapaspasamak nang nangruna iti daytoy nga maudi nga kanito iti daytoy nga lubong ket makita tayo nga dagiti pasurot ni Apo Dios ket adda iti gameng da tapno masiputan da nga nananay iti sumaganad nga mapasamak ket iti panagsagana da ket addaan iti anticipation dramatic when no makita tayo nga hanlang ijay inaldaw-aldaw nga makita da for that moment talaang no di ket di uray pay iti hanpay nga napasamak ket addan iti yan anticipate da nga makita. Dahiti nga ro Pastor Oliver Kapitulo 3 iti Daniel ken Kapitulo 13 iti Apokalipsis iladladawan na kada tayo ken kada kayo ay tayo nakabsat no anya dagiti banbanag nga mapasamak iti masangwanan. Hanlanga da diyan iti mapasamak iti masangwanan ket ibagana pay Pastor Oliver no kasano ngagsagana dagiti tattao ni Apo Dios. Gusto nga ay tayo nakabsat nagba ng una iti sasao ni Apo Dios nga inyukrad na inyataday na kada tayo no kasano tayo ngagsagana iti masangwanan. Ket iti daytoy nga panagadal tayo ni Daniel ken iti panawon iti panungpalan Pastor Oliver ipakita na kada tayo no kasano iti tao ni Apo Dios ket agsagana. Ket ditoy makita tayo nga ijay nga klase iti panangipakita ni Apo Dios iti talagang bottom line iti makita tayo nga rason ket panagawis iti alliance ket dayjay nga panaki membrom iti kinapudno paset ka iti lawag ket dayjay ket mangipakita met iti wagas a panagbiag mo ket dayjay nga klase iti panagbiag mangipakita met no kasano iti kinapudno panakaammom ken kuana maamman met iti naragsak a panagdaydayaw na ngayod na makitam nga awan iti panaglaylo na no di ket di mas excited ka as the days nga titunggal tiyempo lalo ti as asidegan nga iay na. Ken iladawan nga rod daytoy Pastor Oliver iti kamudyanan nga tiyempo iti panawon ni Daniel ken iti mapasungad a panawon iti sentro na dayta ket isu iti panagdaydayaw. Dayjay iti issue. Kauray iti panawon iti ni Daniel nang nangrona di Kapitulo 3 sakiten malagip mo malagipyo ay iti nakabsat isu dayjay panangaramid iti ladawan a balitok ni Nabucodonosor. Ket anya ti sentro na isu dayjay panag daydayaw. Iti Apokalipsis 13 kasi madlang adda ti duwa nga animal ditoy. Aggapo iti daga ken aggapo ijay baybay. Di danom ti panungpalan na ket anya panag daydayaw. Isu nga rod iti isyu ay ito nakabsat iti panungpalan ket isu dayjay panagdaydayaw ken ni Apo Dios. Anya daytoy nga panagdaydayaw? Panagdaydayaw ti pudno nga Dios ken panagdaydayaw iti animal. Ket iti daytoy nga kanito inladawan Pastor Oliver ni Daniel ken ni Juan iti libro da nga Daniel ken Apokalipsis no anya iti kay bugasan iti panungpalan a mapasamak. Ket itatan iti saludsod nga sumaruno nga sungbatan ta Pastor Oliver kasano kadi iti kababalin
dagiti tattao nga galad kabayatan iti panagururay kina Apo Dios. Well, napintas dayta nga dapat nga masigurado tayo, maamban tayo. Dayjay pudno nga kababalin nga makita kadagiti pasurot ni Apo Dios. Kas agururay tayo iti may kadwa nga yaayda. Ket no sigurado na pudno na tibker iti Dios nga nangipakita kadagitoy, kababalin met nga makita kuma kadagiti anak na pasurot na iti maududingal daw. Muna makita tayo nga addaan kuma iti nasudi na tibker nga pamati kini Apo Dios. Ngahan tayo nga makikompromiso ngay nga adadajay paglalawin no adati maud asla adati paset iti biag tayo nga han tayo maikumit no di kedi 100%. Ya, data nga pamati kini Apo Dios. May sapay ket masapol nga nairamot tayo. Yan. Dahil ito sasao ni Apo Dios. Kas makita tayo iti pintas iti jive ti Daniel ken Apokalipsis. Ket kas jemot kuma, makita tayo iti picture nga napintas unay nga nairamot tayo kadagiti sasauna. So kita anta tayo nga roda, Pastor Oliver, nang nangruna, ijay pasir na itatay nga masarakan di Apokalipsis 3, basahan taman ijay versikulo 12 sila. Apokalipsis 3:12 nga iso iti ko lang tatay nga basapol nga may ramot tayo iti pamati. So nga napateg dayto ay tanakabsat. No kikitaan tayo ti sao ni Apo Dios dapat may paramot tayo nga nasayaat iti sasauna. Anya iti kunana Pastor Oliver. 3 versikulo 12. Dayjay agbalegi kunana ditoy aramiden to nga isu iti maysa nga adigi iti templo ti Dios ko. Ket saan to arumwaren sadyay. Ket isurat konto ken kuana tinagan ti Dios ko. Ket tinagan ti syudad ti Dios ko ti baro a Jerusalem. Isu a bumaba manipud langit nga agapo iti Dios ko. Ket isurat konto met ken kuana ti baro anagan ko. Kinang Pastor Oliver, nagmayad iti panangiladawan iti nasantuan a kasuratan. Well, so, Tanong kunana ditoy ket isunto iti adigi ti templo ti Dios ko. Saan to nga rumaran sadyay, isurat kunto kinkuana tinagan ti Dios ko, ken tinagan ti syudad iti Dios ko, ken ti baro nga Jerusalem, abumaba manipud langit nga agapon ti Dios ko, ket isurat kunto met kinkuana ti baro anagan ko. Kita nagsayata niya. No makita tayo nga nasayat ditoy Pastor Oliver, ken kada kayo ay iten nga kabsata, no intudan tayo nga nasayat ditoy nga teksto, kunana ditoy ket isurat kontumot kinkuana ti baro anagan ko. Iti kamudyanan nga tiyempo, iti lang agbaligi ay iten nga kabsat, ket dayjay na iparamot iti pamati kini Apo Dios. Ket saan lang nga na iparamot iti pamati kini Apo Dios, no di kedi at dapay iti nananay nga panakaammo tayo kenkwana. Tano duma Pastor Oliver, di ba ka tayo ammo tayo isuna ngem inga na lang ngiwat. Iwat lang. Ngem kasapulan nga niya. Mapakuyugan. Mapapukuyugan iti aramid. Dapat daytoy nga tignay ket agkadwa. Ket babaan dayta nga natibker nga panakaparamot tayo iti kinapudno ken iti sasaw na Apo Dios iti pagtungpalan na pay adda dayjay panagtulnog. Anya ti kunana iti Apokalipsis 3:22 ko nakiti. 22 kunana ditoy ti adda panagdengeg na. Denggen na kumati kunati espiritu kadagiti iglesia. Kunanya ti kunana kadagiti adda ti panagdengeg na denggen na kuma iti espiritu kuna iti iglesia. May nga banag dito ay iten nga gagayam ka ng kabsat. Hanlaan nga di sasaw ni Apo Diyos kat intuden tayo, denggan tayo pa'y. Napadasan yun kadi kabsat nga dinengag ti saw ni Apo Diyos kadagiti panagbiagyo. Nga nakisaw iso na kat noon niya itaramidin tayo. Tada ito'y
Pastor Oliver, dahil pa nagtulnog, kat maysa nga mangtudpay akababalin, dagiti anak ni Apo Diyos, kabayatan, iti panagururay tayo, kinkwana. Well, tinalintag a panagbiag, mayaninaw dayta iti panakaammo iti nalintag a Dios. Nga iti panangawat tayo dayjay nga kinapudno. Ket addamot dayjay tarigagay tayo nga dayjay karakter kababalin na ket isumet. Naturally nga mayanakmet kada tayo. Ket makita dayjay nga kinapudno. Ket dayjay pamatim ket si bibiyag. Makita nga adda iti panakabalin na, adda iti ragsak na, adda iti pundasyon na, natibker. Kas kumati may nga kayo, hanpay unay mapansin dayta no basit pay. Ngam habang dumakdakkel, habang tumaytayag, dadya ramot na uray hantay nga makikita ket may papaunag. Dadya major, kanda gajay mapan iti side by side. No, nyaman nga klase iti atake iti kaboso, kanawan man kan kanigid, natibker. So nga, iti nga rodan kababalin, Pastor Oliver, dagiti tattao, iti panungpalan, ket kasapulan nga niya, addaan dati pamati kini Apo Diyos, nga naibasar iti kinapudno. Ken, naiparamot damit, iti pamati, ken kuana, babang iti sao ni Apo Diyos, ken iti may katlo, addamot iti panagtulnog da, kadagiti sasauna. Iti sa maruno nga, sungbatan ta dito, Pastor Oliver, kasano nga mailadawan iti kinapudno kadagiti panagbiag dagiti tao iti kamodyanan nga tiyempo. Well, siyempre, no habang masursurom, makitam, adadajay pagtuladan nga makuna. Ket dagiti ubing, ti umuna nga instructor da, maestro da, ket dagiti naganak da. What? So, makakitaan iti wagas, umiso nga wagas, iti panagaramid. Itata, iti bawat membro kuma, pasurot ni Apo Diyos. Ket makita nga iti kinapudno ken kuana ket ipagbiagan na. Kas makita na iti wagas a panagbiag na santuan a panagbiag ni Apo Hesukristo. Kas pangaringan, kuma, Pastor Oliver, iti Daniel 3:28. Kitantaman no kasano nga inladawan, dagiti gagayem ni Daniel, no kasano da nga pinanagnakan iti kinapudno, iti panagbiagda. Anya iti kunana, iti Daniel 3:28. Dahito iti saritaan na, ni Nabucodonosor nagsao ket kinunana, bendito ti Dios da Sadrak, Mesak, ken Abednego. Iso anang ibaon ti anghel na, ket insalakan na dagiti adipen na anag kamatalek ken kuana. Isuda anang balbaliw ti sao ti ari, ken iniyawat da dagiti bagida, tapno saan da nga agserbi, wenno agdaydayaw ti anyaman a Dios, no dilaeng ti Dios dametlaeng. Kita nagmayat iti panangiladawan ni Daniel. Kunana ito'y, dagito'y nga talo nga gagayem, handa nga nagserbi iti sabali nga Diyos. No dikat da ti Diyos dametlaeng. Kaya na nga orgasawan, iti kamodyanan nga tiyempo, Pastor Oliver, addaan tayo iti napintas a pakisarataan iti Diyos nga si bibiyag. Am-ammo tayo. Ken dayti nga pagkan nakamo tayo kinkwana, kas iti gagayem ni Daniel, agserbi tayo nga nananay kinkwana. Ket daytoy nga panagserbi, Pastor Oliver, iladawan na nga addaan tayo iti nananay nga pamati. Amati. Ket daytoy nga pamati, mangted iti inaldaw-aldaw nga nasayaat apan nagipagnatayo kini Apo Dios. Ayat nagagayem ken kakabsat, anyan nga nagsayat daytoy agundaway. Nga tinaldaw-aldaw nga apan nagipagnatayo ken kuana mailadawan tayo nga nasayat iti pamati ket dagiti tao nga makakita no nya dagiti tigtignay ken sasao tayo ket mabendisyonan tayo ket maibagada nga daytoy iti pudno ken si bibiyag a Dios nga pagserserbyanda. Well, iti pakaistoryaan ni Daniel ken dagiti gagayem na. Aya, manipod idi
Nagapuda, uray mampay na yadayudan, kadagiti tattao nga makamammo kadakwada, ija Israel. That's approximately 1,500 kilometers, ti kinadayo na, ija Babylonia. Kat, duma kada tayo, numayadayo tayon, kadagiti makamammo kada tayo. Dagiti estudyante ko man, si Dagpay, ija Balayda, ti pag-eskwilaan da, medyo conscious da, kadagiti makamammo kadakwada. Ngumno adayon, pagbiagdan no nya ti makikita da jay nga ehemplo. Ket makita ditoy iti kabibiyag dagitoy nga anak ni Apo Dios. Ket inpasdek da kadagiti puspuso da nga handa nga tulawan, handa nga aramiden kanen nyaman pay nga may parbeng. Isu nga nagsayaat tay daytoy nga adal nga maipanganetget nang nangruna kadagiti padak nga agtutubo. Pastor. Kapag tutubo ka pala. Oy, agpapatubo kan dagiti agtutubo nga agdangdangag kada tayo. Ket agbuybuya. Siyempre masansan nga makita tayo nga adadagiti sumyasi iti dalan no awan ti makamammo kadakwada. Ngem ditoy si tatakderda idi oray mampay iti delikadon nga iti biagda. Iti may sakripisyo. Handan nga inkan kano dayjay tamuda nga dayjay nang threat kadakwada ket awan ti nakabalin na laban iti Dios nga pagserserbyanda. Ket idin nga kunana ditoy bersikulo nga nabasa tayo. Napaliiw daytoy ari mismo ni Ari Nabucodonosor nga da iti bindito ng bendisyon nga Dios kadakwada. Ngem awan ti sabalin. Kunana. May sapay nga makita ta dito Pastor Liberno, anya dagiti panangiladawan, dagiti tattao iti kamudyanan nga tiyempo, ket addaan da pay iti natalged anamnama no umay iti pannakapatas iti pammatida. Dahito iti kunana iti Daniel 6:16. Anya iti kunana Pastor River. Pakibasa man. Daniel 6:16. 6:16 ti Daniel, iti kasta ti ari imbilin na ket insangpet da ni Daniel, ket intapwak da ti rukib dagiti leon. Ti ari nagsao ket kinunana ken Daniel, ti Dios mo a pagserserbiam akan kanayon, ispalen na kanto. No, kitam na din ang kapadasan da Pastor Oliver, ket daytoy iladawan na, iti inpisugda ni Daniel, ijay, ayan iti tilyon. Ngam, anya ti kunana ni Ari, iti Diyos mo nga pagserserbiam, ispalan na kanto. Anyan nga nagsayat. Kaya nang nga sawan, ayatan nga kapsat, iti isasango tayo iti masangwanan, ket napnuan iti namnama, tati Diyos tayo, ket isunto mangispal kada tayo. So nga dayta iti natalged, nga mangted iti nanama kada tayo. Ket, Pastor Liber, anya nga rod iti mapasamak, kadag iti tattao na po Diyos, iti masangwanan. Anya kadi iti aramidon da, tapno agbalin nga natalged pay iti masangwanan da. Well, kitaan tayo dito ay Daniel 4 versikulo 30. Nga daytoy iti kababalin wenno inaramid dagiti anak ni Apo Dios. Versikulo 30 nagsao ti ari ket kinunana saan aya adaytoy ti dakkel a Babylonia binungon ko maipay iti palasyo iti naarian babaan iti bileg ken pannakabalin ko maipaay ti dayag toy kinatan-ok ko. Ket nukit kitaan tayo eto na kabsat. Naduma-duma dagiti tattao. Iti ehemplo nga impakita ni Nabucodonosor daytoy nga kinapalangguad. Well, handa nga binigbig dayjay Diyos nga pudno. Well, inari na wenno sentro na iti bagina. Kas dayjay kababalin ni Lucifer nga siak itagay ko. Kaditoy hanaya nga siak kunana. Ket ti kababalin kuma dagiti anak ni Apo Dios kas naadal tayo ken adalan tayo ket mai-focus, mai-sentro iti panagbiagda iti isusurot ken ni Apo Dios maysa a napudno a Dios. May pakita dayta iti wagas nga panagbiagda, wagas a panagdayaw da, tinaldaw-aldaw
nga ti regular nga raramidan da iti inaldaw. So, kayo mga orod nga sa uwan, Pastor Liber, dagiti tattao nga nakaisagana iti panungpalan, kit iso dayjay bigbigan da nga adda iti pudno asi bibiyag a Dios. Gamin itatan nga panawon tayo, ado ti Diyos eh. No daduma, imbis nga kararag ti bigat, tumuna nga gamatan na cellphone. Kitaan na no dati the message na di Facebook na, dati text na, uwino anya man. No daduma gamin, daytoy iti mangsyasi, mangyadayo, ti panagserbi kini Apo Dios. No duman, awanan iti gundaway, ngagserbi ken kuana. Ngam dagiti tattao nga ibagbaga na dito iti binasam tatay nga ti kamudyanan nga tiempo ni Nabucodonosor hanna binigbig. Ngam iti pudno nga anak na po Dios ket isu dayjay bigbigen da nga adda iti Dios as ibibiyag. Ket sala nga dayjay Pastor Libano dagiti bigbigen da pay nga agdaydayaw da iti pudno nga Dios. Saan nga no anya lang di Dios an dayta na bigbigen da dayjay ken bigbigan da pay, Pastor Oliver, nga iti Diyos ket iso iti mga iwan kadakwada. So nga ayta nagagayem ken kakabsat. Anyan nga nagsayaat iti adal tayo. Ipanag na kada tayo nga iti kamudyanan nga tiyempo nga kas iti nainladawan da iti kapadasan ni Daniel ket agbiag tay iti kababalin dagiti anak ni Apo Dios. Nga iso iti pakitaan no anya iti Diyos nga si bibiyag as pagserserbihan tayo, ken iladawan na met, no kasano tayo amay paramot iti sasauna, ken iti kinapudno. Tapno iti kasta, iti panungpalan na, at daan tayo iti inanama. Pastor Oliver, iti maudi nga suludsod nga pagidnadalan ta, kasano ka di iti agbiag anabalegi iti masangwanan. No kitaan tayo iti may maysa no isorbay tayo dagitoy nga anak ni Apo Dios iti kababalinda nga natatangi makita tayo kadakwada ket dayjay panakaamuda nga ni Apo Dios isu iti mangidalan kadakwada isu iti mangisalakan kadakwada iti pigad kananyaman nga pakasiknan ket isuna iti sisasagana nga tumulong iti amin nga tiyempo. Ket ditoy hantay nga masapol nga agbuteng kadagiti peke wenno jujusen nga isu iti masansan nga isu iti pagsentruan dagiti daduma iti inaldaw-aldaw may divert may siyasi iti atensyon da agsipud ta dati pakasikuranda pagdanaganda nga kas kadagitoy nga anak ni Apo Dios ket uray pa iti papatay, uray iti inaldaw-aldaw nga panagtrabaho da, pag nakitrabaho da kini Apo Dios. Ket makita tayo nga nalatak iti ima ni Apo Dios nga mangidaldalan ito maggulmay sa kadakwada. Iladawan na nga Rod Pastor Oliver nga iti maysa nga mamati kasapulan nga nauneg iti pannakairamot na nga awan pulos iti i-compromise na. Pastor. Pagkabayatan iti panaggururay ken panagsagana na kinabo Dios ken sanla nga dayjay mapadasan namot iti mayanak manen. Isungayatan nga kakabsat ken gayem anyan nga nagsayad iti adal tayo. Nakasapulan tayo nga may ramot iti sao ni Apo Dios ken mapadasan tayo iti mabalbaliwan a mayanak manen tapno iti isasango tayo iti masangwanan ket addaan iti nananay nga gundaway. Pastor Oliver, agyamanag iti gundaway nga kaddam ken iti panagadal kadagiti sasaw rekpan tayo daytoy iti kararag. Manakabilin nga Dios sa mami na langitan, agyaman kami kadagiti sasaw napabaknang iti pamati mi, agyaman kami iti panangdengeg mo iti kararag mi, itinagan na po may Jesus. Amen.